Zdravo, dobrodošli u novi YouTube serijal Hajde na korejskom. Annyeonghaseyo. Danas ćemo raditi sadašnje vreme na korejskom jeziku. Sadašnje vreme u korejskom jeziku se gradi tako što od bilo kog glagola skinemo nastavak za infinitiv da i potom dodamo a ili o i na glagole hada stavimo heyo. Jo dodajemo kao nastavak za osnovno persiranje. Ako skinemo jo sa prezenta, govorimo bez persiranja. Što je vrlo praktično ukoliko je neko mlađi od nas ili smo na istom društvenom statusu i možemo da pričamo bez jo. Danas ćemo raditi opisivanje sebe, ko sam ja, toga šta radimo danas, šta radi neko drugi i šta se dešava u svetu generalno. Šta sam ja? Ovdje imamo dve devojke. Prva, 제 이름은 미나예요. 저는 17살이에요. 저는 세르비아 사람이에요. 저는 고등학생이에요. 제 이름은 je moje ime je Mina. Ja imam 17 godina, 17살. 저는 세르비아 사람. 세르비아, Srbija, saram, osoba. Ako hoćemo da kažemo da je neko neke druge nacionalnosti, recimo Korejac, reći ćemo Hanguk saram. Hanguk saram. 미국, Amerika, 미국 사람. 저는 고등학생이에요. 고등학교, srednja škola, a 학생 je učenik i 고등학생, srednjoškolac. Sa strane imamo ovdje vokabular, 살, godine života, saram, osoba, 학교, škola, 학생, učenik. 고등학교 je srednja škola, a 대학교, fakultet. Isto kažemo 대학생 za nekoga ko je student. 제 이름은 다샤예요. 저는 20살이에요. 저는 영국 사람이에요. 저는 대학생이에요. Moje ime je Daša. Ja imam 20 godina, ja sam engleskinja i ja sam student. Na sledećem slajdu imamo izgovor na srpskom jeziku. Vodite računa o tome da nije isti izgovor na srpskom kao u korejskom. Sa strane imamo gramatiku, jejo i jejo. Dodajemo je na imenice u zavisnosti da li se imenica završava na suglasnik ili samoglasnik. Ako je na samoglasnik, dodajemo jejo, a ako je na suglasnik, ide ijejo. 저는 안겔리나예요. Ja sam Angelina. Imale smo ovdje Dašu i Minu. 저는 미나예요. 저는 다샤예요. Ako imamo nekoga ko se zove Jimin, Jimin이에요. Jimin이에요. Ne mora samo da se odnosi na imena. Recimo, ovo su naočare. 안경이에요. 안경이에요. Ovo su naočare. Idemo na sledeći slajd. Ovdje imamo dva momka i pričaju šta rade danas. Predstavljaju se naravno prvo. 저는 스테판이에요. 저는 학생이에요. 오늘은 학교에 가요. 학교에서 한국어를 배워요. 오늘은 한국어를 공부해요. Ja sam Stefan. 저는 ja sam. Ja sam učenik. Nemamo precizno da li je student ili srednjoškolac. Danas idem u školu. 오늘 danas. 오늘은 학교에 가요. 학교 škola. 학교에서 한국어를 배워요. U školi, 학교, učim korejski, 한국어. Za srpski ćemo reći serbija o. Za engleski, 영어. Tu pazite, izbacuje se kuk. 영국, engleska, 영어, engleski. 한국어, korejski. 한국어를 배워요. Glagol 배우다 je glagol učiti od nekoga. Znači, ako imate profesora koji vama predaje gradivo. 오늘은 한국어를 공부해요. Danas učim korejski, 공부하다, učiti samostalno. 공부하다, učiti samostalno, znači ja dođem kući, otvorim knjigu i kažem 저는 공부해요. Ja učim.
Drugi tekst, odnosno druge rečenice su 저는 블라다예요. 저는 오늘 도서관에 가요. 도서관에서 한국어를 공부해요. Ja sam Vlada. Ja danas idem u biblioteku. 저는 오늘 도서관에 가요. Zašto nije o늘은? O늘은 u prvom tekstu je bila tema rečenice da on danas baš ide u školu. Znači, to danas nam je glavna stvar u rečenici. A ovdje je ja. 저는 오늘 도서관에 가요. Ja danas idem u biblioteku. 도서관에서 u biblioteci 한국어를 공부해요. Učim korejski. 한국어, korejski. Sa strane imamo vokabular. 오늘, danas. Kada, ići. 한국어, korejski jezik. 배우다, učiti od nekoga. 공부하다, učiti sam. I dosogan za kraj, biblioteka. Na drugom slajdu opet imamo izgovor na srpskom i gramatiku. Je u ili na. Recimo, 저는 집에 있어요. 집, kuća, 집에 있어요. Ja sam u kući. U ovom slučaju ita je glagol postojanja. I koristimo 저는 학교에 가요. Ja idem u školu, glagol kretanja, 학교에. Završava se na o, a cip se završava na b. Znači nije bitno da li se završava imenica na suglasnik ili samoglasnik. Kada idemo ka tom nekom mestu, koristimo Kada se nalazimo u tom i tom prostoru, koristimo Eso koristimo kada radimo nešto u nekom prostoru. 저는 집에서 한국어를 공부해요. Ja kod kuće učim korejski. 저는 집에서 한국어를 공부해요. Reći ćemo također 저는 집에서 자요. Ja kod kuće spavam. 자다 glagol spavati. 저는 자요. Ja spavam. Također 학교에서 한국어를 공부해요. U školi učim korejski. 학교에서 한국어를 공부해요. Može biti također, recimo, srećem se sa drugom ili drugaricom u kafiću. 저는 카페에서 친구를 만나요. 저는 카페에서 친구를 만나요. 만나다, sresti se. Idemo na sljedeći slajd. Šta radi neko drugi? Ovdje imamo neke imenice. 친구, prijatelj. 여자친구, devojka. Skraćeno 여친. 남자친구, momak. Skraćeno 남친. I 애인 je neka osoba koju volimo, nebitno od pola te osobe, znači može biti i dečko i devojka. Sa strane imamo neke rečenice, pa hajde da ih pročitamo. 제 친구 다샤예요. 다샤는 쇼핑을 해요. Ovo je moja drugarica Daša. Daša radi shopping. Kupuje. 다샤의 엄마는 요리해요. 맛있어요. 다시나 mama kuva. Ukusno je. 제 남친은 고등학생이에요. Moj dečko je srednjoškolac. Naravno ne moj. 남친은 한국어를 공부해요. Moj dečko uči korejski. Idemo opet. 제 친구 다샤예요. 다샤는 쇼핑을 해요. Ovo je moja drugarica Daša. Daša radi shopping. 다샤의 엄마는 요리해요. 맛있어요. 다시나 mama kuva. Ukusno je. 제 남친은 고등학생이에요. Moj dečko je srednjoškolac. 남친은 한국어를 공부해요. Dečko uči korejski. Ovdje opet imamo transkribovano na srpski, a sa strane je gramatika. Je prisvojni nastavak koji se lepi na imenicu. 제 smo vidjeli 제 친구, moj prijatelj. 제 핸드폰, 제 핸드폰, moj telefon. Ukoliko se lepi na neku drugu imenicu, glasit će kao Imali smo Daša je oma. Daša je
엄마. Također, 핸드폰에, pa ne znam šta. 핸드폰에 케이스. Telefonova maska. 핸드폰에. N ili n je nastavak za temu rečenice. N stavljamo ako se završava na suglasnik, a n ako se imenica završava na samoglasnik. 다시아는 지민은. 다시아는 지민은. Ok, r je nastavak za objekat. Isto se lepi na imenice i r se lepi na imenice koje se završavaju na suglasnik, a r na imenice koje se završavaju na samoglasnik. Pa recimo kako bih rekla vidim kuću. 집을 봐요. 집을 봐요. 집, kuća. Ako vidim Dašu, 다시아를 봐요. 다시아를 봐요. 핸드폰을 사요. 핸드폰을 사요. Glagol sada, kupiti. Kupujem telefon. 친구를 만나요. 친구를 만나요. Srećem se sa prijateljem. Sad, za kraj, šta se dešava u svetu? 좋아요. 좋아요. 좋아요 je također like u korejskom jeziku. 좋아요. Dobro je. To je dobro. Ja mislim da je to nešto dobro. 좋아요. 슬퍼요. 슬퍼요. Tužno je. 슬퍼요. 화가 나요. ljutim se. 화가 나요. 행복해요. 행복해요. Srećan sam. 행복하다, biti srećan. 화가 나다, ljutiti se. 슬프다, biti tužan. I 좋다, biti dobro. Da vidimo neke dobre vesti iz sveta. 예술과 문화가 발전해요. 예술, umjetnost, 과, i, 문화, kultura가 발전해요. Razvijaju se. Razvijaju se umjetnost i kultura. 예술과 문화가 발전해요. 예술과 문화가 발전해요. 교육 기회가 늘어나요. 교육, edukacja, obrazovanje, 기회, šanse, 기회, šanse가 늘어나요. 늘어나요. šire se. 교육 기회가 늘어나요. 교육 기회가 늘어나요. šanse za obrazovanje se šire. 동물보호법이 강화돼요. 동물보호법이 강화돼요. 동물, životinje. 보호법, zakoni o zaštiti. 강화돼요. 강화돼요. jačaju. 동물보호법이 강화돼요. I to je to za ovaj video. Nadam se da vam se svidao. 좋아요. Stavite like ako vam se sviđa. 좋아요. Ako imate bilo kakva pitanja, slobodno mi se javite u DM na korejski_jezik na Instagramu ili možete i dole u komentarima. Ako želite da krenete da učite korejski sa mnom, prijave su uvek otvorene. Uskoro će biti i kurs. Ćao! 안녕히 계세요!